Aga Erki. Rein. Ole hea. Ütle mulle palun sellist asja. Sina, kes sa igapäevaselt siis tegeled nende mälumänguga ja ning ka mälumängu küsimuste välja mõtlemisega, millised allikaid sa kasutad selleks? No praegu on need allikad muidugi äärmiselt palju, et põhiline tuleb ikkagi internetist ja meediast, aga mõnikord ka siis ajalooraamatutest. Hea tava näeb muidugi ette selle, et vastuseks peaks olema kasutatud ikkagi vähemalt kahte allikat. Et internetist teatavasti on küll usaldusväärsed lehekülgi, aga on ka väga palju sellist, kus need vastused on noh, valed või sellised pooltõed, nii et on alati hea üle kontrollida kuskilt veel. Kas sa tunned puudust eestikeelsest entsüklopeediast? Ei, ma ei tunne. No, selles mõttes, et eesti keeles on ene ja põhiasjad on seal olemas. Muidugi, kui me räägime nüüd maailmast, siis mõnikord tunnen, jah, et mingisuguseid kohanimesi ja muid asju, isikunimesi, ajaloolisi isikuid, kõik ei ole eesti keeles ja siis tuleb lihtsalt kõvasti vaeva näha. Seda läheb vaja ka näiteks tõlkimisel. Kas on mingisuguseid teemasid, mille kohta internetist ei ole võimalik nii-öelda küsimusi vastuseid leida, mida saab ainult raamatutest või siis ainult entsüklopeediatest näiteks? Üldiselt on selleks jah, on Eesti ajalugu ise, et Eesti varasem ajalugu, kus kõik ei ole võrgus võimalik saada ja siis kui näiteks räägime seal 13. sajandi olukorrast Eestis, siis peaks vaatama jah, ajalooraamatuid. Väga palju on selliste koolide lehekülgi ja sellised kooliülesanded, kes siis aitavad õpilasi koolitunniks ettevalmistada, aga noh, see ei ole veel entsüklopeedia. Selleks on ikkagi jah, vaja minna raamatukokku. Selge.